Nan cawlcangh ning a ṭha taktak. Upat hmaizahnak zong kan in pek hna. I US ram cu kan phan bal lo. YouTube ti bantuk lawng in kan in zoh tawn hna i keimah zong YouTube deuh in nan ka hmuh lai tiah ka zumh i tu ah a tak tein kan i ton khawh caah hin a hleikhun in kan lunglawmhnak a sang khun ti te zong kha langhter kan duh. Nan biakinn hna i Mizo lei holh cu a ropui taktak. Kan thinlung nih a banh khawh lomi pinlei pi tiangah khin le kan thluak nih a tuaktan khawh lomi pinlei pi tiangah Bawipa dawtnak hi a ngan hringhran ko ti kha tuzing zongah a thar in hun langhter ṭhan ka duh. Tuzan lei caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding i kaa thimmi Baibal kan hngalh lengmangmi chungin hmun hnih ah rel ka duh. Marka dal hra caang 33-nak Jesuh sinah khan a kut in rak tawng hna seh tiah ngakchia tete kha an ratpi hna. Sihmanhsehlaw a zultu hna nih khan cu hna cu an rak sik hna. Cucu Jesuh nih a hmuh tikah a thin a hung i a zultu hna cu, "Ngakchia cu ka sinah ratter ko hna u. Pathian pennak cu hi bantuk mi hna ta hi a si caah annih cu kham hna hlah u. Mah hi philh hlah u, Pathian pennak kha ngakchia nih an cohlan bantukin a cohlang lomi cu ahohmanh Pathian pennak chungah cun an lut lai lo," tiah a ti. Cun ngakchia cu a pom hna i an cungah a kut a chuan i thluachuahnak a pek hna. A hmun hnihnak ah Johan dal 12 caang khatnak in ka hun rel lai. Lanhtak puai hlan niruk ah Jesuh cu Bethany khua ah khan a kal. Bethany khua cu thihnak in a thawhtermi Lazaruh khua kha a si. Cuka ah cun zanriah an serpiak i Martha nih khan a bultol hna i Lazaruh cu Jesuh he a ṭhumi sawmmi hawi dang sinah khan a ṭhu. Cun Mary nih a man a sung ngaingaimi zihmui phun ṭha ngaimi kha a rak i put i Jesuh ke ah khan a toih i a sam in a hnawh hna. Inn cu zihmui rimthaw cun a khat dih. Jesuh zultu pakhat Judas Iskariot amah rawitu ding a simi pa nih khan hi zihmui hi ziah tangka 300 ah zuar in misifak kha an pek deuh hna lo tiah a ti. Hi bantuk in bia a chim cu misifak kha an zawn a ruah hna caah si loin mifir rak si kaw a kenmi tangka bawm chung khan a rak i lak lengmang tawn ca tu ah a rak si. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun amah cu hnahnawhnak pe hlah u, ka ruak vui ni caah a ngeihmi cu i chiah ko seh. Misifak cu nan sinah an um zungzal ko lai, kei cu nan sinah ka um zungzal lai lo, tiah a ti. Kan relmi Cathiang Bawipa nih thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Tuzan lei caan ah hika Baibal ka hun relmi kan zapi te kan nunnak taktak in thazaang i lak ding in ka hun i thimmi a si. Jesuh cu Bethany khua ah Mary nih zihmui a thuh ti kha a tlangpi ah kan theih lengmangmi le kan ngaih lengmangmi a si. Dallas zongah ka chimmi hun nolh ṭhan ka duh. Mipa pakhat nih ca a ṭialmi cu vawleicung ah hin phung kan chim caan hi a sau tuk. Kan ngaih zong hi a sau tuk nain a rak poimi cu kan ngaih lengmangmi le kan chim lengmangmi kan i nunpi lo hi si ti. Nihin ni ah kan ngaih caan a sau khawh ning Laimi cu Khrihfa kan sinak kumza kan tling cang. Amah belte kanmah le kum rup in kan Khrihfa sinak cu si. Mi zeimaw cu kumza kan si ve rih lo caah kumza ka phan ti awk cu a ṭha hnga lo. Sihmanhsehlaw a tlangpin Laimi Khrihfa kan sinak cu kumza kan tling cang. Sihmanhsehlaw kel khat in a rak a poi ti hi bia hi chim ka hmang tuk lo. Zei paoh hi a ṭha te ko lai ti kei cu ka kalpi peng. Vawlei cung hi positive minded tein kalpi khawh kha kanmah zong kan dam i kan pawngkam zong an dam ti hi ka pom bakmi si. Nan lutlai pastor Sia Thawng zong hi cucu a hlei in a kalpi mi si lai. A ruang cu a cawnmi hi hi lai deuh ah a si ko ti hi ka vun hmuh ve i kan Laimi lakah hi bantuk hi a tlawm ngaingai mi zong an si lai tiah ka ruah. Atu kha bulletin ah ca ka vun rel i depression kong vun ṭial. Positive thinking in a ṭhatnak lei in vawlei hmuh kha ka kalpi lengmang ve mi a si. A poi tuk ti hi a beng bai lo ka chim lo. Inn a kangh hmanh ah a poi tuk ti hi a chim hi ka chim tuk bal tawn lo. Sinain kan zumhnak kong ah cun a poi ko tiah ka hmuhmi cu kan chim bantuk in kan nung lo pastor tampi. Member zong nih nan ngaih bantuk in nan i nunpi tawn lo. Cucu kan kar kan Khrihfa sinak ah kan nun a rak eitu virus a rak si ṭheo tawn. Cucaah zeidah langhter ka duh ti cun nihin ni ah kan ngaih lengmangmi thawngṭha si ko, kan chim lengmangmi zong si ko hmanh sehlaw kan i nunpi ding kha sawm hmaisa kan duh hna. Lanhtak puai hlan niruk ah Jesuh cu Bethany khua ah khan a kal a ti. Lanhtak puai cu kan hngalh dihmi a si. Judah mi Izipt sal in an luatnak hmelchunhnak ti usila kan pelh lai lo. Izipt sal an tan lio ah inn ka tungah thi an rak neh dih fatar vialte an rak luatter hna i Pathian mi fa a simi a thimmi miphun luatter an sinak hmelchunhnak puai an tuah lengmangmi cu Lanhtak puai a tlin hlan niruk ah Jesuh cu Bethany khua khan a kal a ti. Cu Bethany khua cu zei khua dah a si tiah cun thihnak in a thawhtermi Lazaruh khua a si. Cu hlan deuh kan rel a si ahcun Lazaruh a thawhter ti kha Jesuh a ṭahnak le Lazaruh a thawhternak kha Baibal ah fiang tein kan hmuh khawhmi si. Baibal ah a tawi bikmi Biakam Thar ah a tawi bikmi cu Jesus wept ti kha sin ti Jesuh a ṭap ti kha sin ti cucu theihtlei ah ka hun chim duh bia. Cu khua ah cun Bethany khua cu thihnak in a thawhtermi Lazaruh khua kha a si a ti. Cuka ah cun zanriah an serpiak i Martha nih khan a bultawl hna i Lazaruh cu Jesuh he a ṭhumi sawmmi hawi dang sinah khan a ṭhu ve tiah a ti. A dot khatnak ah thazaang i lak hna usih ti chim ka duhmi cu Martha nih a bultawl a bultawl hna ti kha si. Hika zawn khua ah hin zei ruangah dah zanriah einak hi an tuah hnga ti kha Baibal thuk deuh in hun chim ka duhmi cu mifim zeimawzat nih an timi cu Lazaruh hi Jesuh nih a hei thawhter caah cu an lunglawmhnak kha tuah hna sehlaw a dawh ti an ti. Cucu a va si zong a si kho men i a si lo zong a si lo kho men natein theihtlei ah Baibal fimthiammi nih tam an hun chimmi te kha hun char ka hun duhmi si. Cuka zawn zanriah einak an hun tuahnak ah Martha nih cun a bultawl hna ti. A dot khatnak ah Martha lungput te hi thazaang i lak hna usih ti chim ka duh. Nihin ni ah bultawl kan timi hi a biapi taktakmi a si. Jesuh Khrih nih a kan hngalhtermi cu Mark dal hra caang 40 le caang nganak ah zeicahtiah mi fapa hmanh nih rian ṭuan piakmi si awkah ka rat ṭung lo, midang rian ṭuan piak tu si awk le mi tampi tlanhnak ding ca i ka nunnak pek awkah pei ka rat cu tiah a ti. Midang caah thil ṭha tuah kan timi, mi caah nun pek kan timi hi a rak biapi taktakmi a si. Amah belte kan hngalh dingmi cu biaknak ah Jesuh Khrih dawtnak ah hram na bunh ve lo le ka bunh ve lo i ka tuahmi cu cawh ṭhannak nun um peng. Mi zeimaw cu thil ṭha kan tuah kan ti, midang caah kan tuah kan ti, kan i porhlawtnak ah a cang ṭheo tawn. Mi zeimaw biakinn ah tangka kan hlut tikah bulletin telh lo tikah mitcaw a hmangmi tampi kan um. An hei ṭial le ṭial lo khi a rak biapimi si lo. A biapimi cu zeizah tluk in dah, zeitluk in dah kan nun kan pek ti tu kha kan rak rel ding hika zawn ah thazaang siseh ti chim ka duh. Minung hi thil ṭha tuahnak in vanram kai tu cu i tam i tim awk a si lo. Kannih cu Jesuh Khrih kan zumhnak bak lawngah Bawipa sinah aa din ding kan si ti kha kan i cawnpiak lengmang mi a si. Amah belte ṭhen awk a si lomi cu cu Jesuh dawtnak a co taktakmi hna nun ah a ummi cu midang cungah midang sinah thil ṭha an tuah tikah zeitik hmanh ah cawh ṭhan nun an ngei bal lo. Vawlei cungah Khrihfa a si lomi tampi kanmah nak dawk ah thil ṭha tampi an tuah khawh cu. Thil ṭha tuah na an na zumhnak hi tah dih awk a ṭha lo, ka zumhnak tah dih awk a ṭha lo. Kanmah nakin Buddhist aa timi zumhnak dang a ngeimi, biaknak dang a ngeimi nih kanmah let in thil ṭha an tuah ko. Sinain mi zeimaw cu Jesuh Khrih nun ah hram an bunh lo tikah thil ṭha kan tuah tikah midang nih an kan tuahpiak ṭhan lo tikah eh voikhat cu kan ruah thiam voihnih si tikah a thei lo aya zei bantuk minung dah si ti kha kan kaan a chuak. Jesuh nun ah cun cawh ṭhan nun um bal lo. Nin nih a cu nun cu kan fian taktak hau. Midang cungah thil ṭha tuah duhnak, mi va sap duhnak lungthin hi kan ngeih a hau. Jesuh Khrih nih a timi cu midang caah mi nih tuahpiak dingmi minung kha si loin midang a ṭuanpiaktu dingah pei ka rak rat cu. Mi fapa hi midang caah nun khuaitu dingah ka ra ti kha a kan cawnpiak. Pathian nih hin a kan dawt tuk caah fapa ngaihchunh a kan pek. Cu lam cu amah fapa Jesuh hrimhrim nih aa thimmi lam a si. Misual mi nih an thah khawh caah Jesuh hi thih si lo. Cucu kan fian a hau. Amah bak nih cu lam cu aa thim i nangmah le keimah zungzal hremhmun a simi hell tlak ding kha a kan silh lo caah vailam cungah a fak bikmi thihnak a in. Cu nun cu nihin ni ah kan ruah ṭhan tikah midang ca rianhtu dirhmun Jesuh Khrih nun a sinak kha fiang tein kan hmuh khawh. Caan tampi ah Khrihfa aa timi minung tampi hi pastor zong tampi kan si ko lai. Pulpit ah cun hetchat law tiah thawngṭha kan chim nain midang rianhnak ah hin kan nun aa phah lomi kan tam tuk. Service hood kan timi servanthood leadership tiah timi nunphahnak ah rianṭuan piaknak lei ah hin Khrihfa kan sinak ah pastor hi tampi kan nun ah kan fian cu a hau taktak ve mi a si. Mi zeimaw cu pulpit in nun ṭhumhnak kong le midang rianṭuan piaknak kan chim tuk nain kheng ṭawl hmanh a huam lomi pastor kan tam tuk cang. Zeiruangah kan kapi lawng dawh kan rak kalpi mi a rak tam tuk cu. Kan nun taktak nih a zulh lengmang ding si Khrihfa nun kan timi hi Jesuh nih a chim sawsawh bak lo hi a chimmi dawk a lettuai a tak bak an vailam ah a fak bikmi thihnak in cu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan nunnak ah a kan dawt tuk caah nangmah le keimah sualnak nih a ciahmi hell ram ah a tla bak ding kan si nain a kan sian lo tuk caah a lu a hloh vailam cungah kan nun caah nun vialte a thap dih. Baibal thiam pawl nih an timi pakhat ka duh tukmi cu Jesuh Khrih vailam cung i a thih ah hin thlan hrapi puak in a thlan hmanh kha thi tiang a si tiah an kan cawnpiak ṭheo tawn. Vawlei cungah a fak tukmi minung sinak ah zakhat zakhat a ngei i thlarau sinak ah zakhat zakhat a ngeimi Jesuh Khrih hi a taksa sinain vailam cung i van khenh cu a fak tuk i cu a fah ruangah a chuak lai tiah mi tampi nih cun kan ruah ee an ti. Sihmanhsehlaw cucu a va si ve ko nain cunak nain a fah deuhmi cu nangmah le keimah kan sual a phorhmi tu fah deuh si ti. Kan sual thilrit a fah tuk caah vailam tungah hin agony of Jesus Christ timi a tuar innak hi a fah khunnak a si an ti. Cu nun kan fian ning a biapi taktak. Nihin ni ah Jesuh tluk in nang le kei vailam cungah kan nun kan i pe kho lo natein nifatin te kan nunnak ah Jesuh tuahsermi zulh kha Martha nun nih a kan cawnpiakmi a si. A dot hnihnak ah hika zawn ah a hun lang ṭhanmi cu cun Mary nih a man a sung ngaingaimi zihmui phun ṭha ngaimi kha a rak i put i Jesuh ke ah khan a toih i a sam in a hnawh hna a ti. Mary nih zihmui phun ṭha tuk a simi a men in tuak ahcun anmah lio 300 si an ti. 300 cu a tlangpin tuak a si ahcun minung pakhat nih a tlangpi a ṭuanmi kum khat a ṭuan man si an ti. Nihin ni ah US in nan ṭuan man in tuak ahcun nanmah nih nan theih deuh le amah belte nan thlahlawh aa khah ve lo caah a dikthliar cun chim awk a ṭha hnga lo. Alah khah thlahlawh a ṭha deuhmi cu tingkhat eimi zong nan um ko lai. Kum khat ah a cheukhat cu thong 80 maw thong 70 maw nan um ko lai. A tam taktak mi man kha a hun i put riangmang i Jesuh ka hram ah a rak ra i a ti. Cu zihmui cu a hun khuai takah inn cu zihmui rim thawn a khat dih a ti. Hika zawn ah Mary nun thazaang i lak dingin chim ka duhmi cu Mary nih a man a sung ngaingaimi zihmui phun ṭha ngaimi kha a rak i put i Jesuh ke ah khan a toih i a sam in a hnawh a ti. Judah mi nih kan zapi nih kan hngalh bantukin an nautat ngaingaimi sining ah nu dirhmun aa tel ti kha an in cawnpiak lengmang mi hna a si. Nu cu secondary ti an ti. A pakhatnak cu pa, a pahnihnak ah nu ti kha cawnpiak lengmang mi si. Cu bantuk nautatmi nu cu mi an umnak zanriah i hrawmnak ah rak rat riangmang i zihmui thawl hei khuai i Jesuh ka hram ah hun um i zihmui hun khuai i a sam in hun hnawh timi cu zoh a dawh lo ngaingai mi sining a si. Mati hun chim ah in a fawi taktak natein an phung le an phai le an sining ruah ahcun a har taktak mi si. Khua ka ruat lengmang hi Bible ka rel ah hin. Minung cu Kawl holh kan chim sun teih kha a ngeimi si kha kan duh. Zei bantuk minung kan si zongah kanmah le dignity tein nun kan duh i mi nih an kan ti sual lai ti kha kan i rungveng peng. Bia kan chim tikah midang kan ṭhih sual hna lai maw, midang nun kan hnor sual lai maw ti kha kan i ralring peng, kan i rungveng peng. Cu bantuk dirhmun ah kan nunphung nih a hei onh lem lomi dirhmun kha vun pah dingah hin a har ngaingaimi dirhmun a si. Cu bantuk dirhmun sining ah nu an rak thlanglamhmi dirhmun ah cu Mary nih cun an sining vialte a rak pah dih ti kha Bible sining ah aa thupmi beyond the screen ah ummi kha cucu kan hngalh dingah hun langhter ka duh. Cu lawng hmanh si loin cu zihmui cu a hun khuai ciammam i Jesuh ke kha a toih i a sam in a hnawh ti si. Nu pakhat dirhmun ah sam i thlah riangmang i sam kha ti tuah kha dawh cah lomi nun a si ti kha an kan cawnpiak lengmangmi a si rih. A sam bangin a ke kha Jesuh ke cu a hun tuah tikah cun cu dirhmun cu a har ngaingaimi a si. Mary nih aa tinhmi hi an nunphung zong kha a si lo. A pawngkam minung zong kha an si lo i Jesuh bak kha a focus mi a si ti kha hika hmun ah fiang tuk in kan hngalh. Nihin ni ah dawtmi nulepa u le nau hna, biakinn na rat tikah naa tinhmi zeichat dah a si ti biahalnak ngeih ka duh ko. Caan tampi biakinn ah kan rat ah dawkaw Jesuh kha focus tuah loin kan pawngkam dawkaw focus kan tuah tuk cu. Nihin ni zei thil dah kaa hruk lai? Thil le ri kan timi cu kan ningzahnak huhnak ah a biapi tuk ve ko. Pastor kan ca zongah samat tein um kha a biapi tuk ko. Asinain thil le ri kha a pakhatnak chiah i Jesuh dawtnak zeihmanh ruah lem lo cu a dikmi pumhnak a si lo. True worship a si kho lo. Mi zeimaw cu kan pawngkam ah zei le zei dik kan hmuhmi a tampi. Asinain kha zong nih kan nun kha a hip ding a rak si lo. Kan i ruahchanmi le kan i tinhmi taktak cu nihin ni biakinn ka ratnak nih hin zeitluk in dah Bawipa he pehtlaihnak a ka ngeihter lai ti kha pakhatnak kan ruah bik ding a si ko. Thla kan sak zongah kan aw ṭhat tuk le ṭhat lo tuk hi fast a rak si bak lo. Kei ka ti ko, thawngṭha kan chim ah in mi mithmai zoh tuk hi cu ti ka ti tikah phundang pi hun ruah loin an timi cu nan theih bal ko le. Pastor tampi hi he an ti. Lu hmuh yen phung an chim i member nih na le hmuh in kan ngeih an ti. Na le hmuh ngeih dingmi phung ka chim lai lo ka ti. Caan tampi ah phung kan chim ah an ṭhihnak hna tampi um ko lai. An kan ṭhih caan tampi um ko lai. Minung pakhat va tlu ril seh tiah kan ti duhnak kan chimmi si lo. A tlu rilmi tu nih zeitluk in dah Bawipa dawtnak a kar kan hlan lai ti tu kha kan i focus mi a si. Lu hmuh yen phungchim thiam tuk i mi mithmai zoh tuk i phungchim cu minung thinlung ah caan zeimawzat kan caam lai natein caan dongh tiang Bawipa nih hman a si bal lo. Zei ruangah Pathian nih kan nun ni dawk a dih umnak cikcek a kan burhdah cikcek cu a kan hngalh dih cikcek cu kan ruahnak zong a hngalh dih kan lungput zong a hngalh dih. Mary nun ah ka duh tukmi cu khat tuk a harmi ningzah awk tuk a simi kha a ningzahnak vialte a taih kha vialte kha Jesuh he tonnak dingah cun a ṭhumh dih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zeitluk in dah a ṭhat hi Bible hi. Na nunnak ah Jesuh tonnak dingah dawnkhantu tampi na ngei kho men. Vawlei hi a ningpin kan co dih ko zongah Bawipa dawtnak chung taktak kan nun lo cun pakpalawng a si ti kan fian a hau. Kannih Laitlang ummi ca le bang ah cun Kawlram ummi ca le bang ah cun kan nunnak hin Pathian dah ti lo um bak ti lo hi. Cu ve bantukin US ram ah ram ṭha tuk ah nan um ve ko. Nan income a tam tuk ko lai. Nan i beimi bek a ṭazaih ṭha tuk ko lai. Nan i hrukmi zong a ṭha tuk ko lai sihmanhsehlaw Bawipa na ngeih taktak lo ahcun na nun hi pakpalawng dawk a si cu. Vawlei hi nihin ni ah thi kho cio kan si. Tuzan ah kan inn kan ih cio lio zongah kan ih lio bak zongah a thi kho ciomi kan si ti kan hngalh bak a hau. Nihin ah hin ka thi kho ti hi i ruat peng ti kha mifim mi nih an kan cawnpiak pengmi si. Nihin ni bak ah ka thi kho tiah na ruah zungzal ahcun Pathian dawtnak hngalh loin na um kho lai lo. A par pavuan timi nun kha na kaltak dih lai. A tak nun ah na lut ko lai. Nihin ni ah kan rak tak lo caah dawkaw mei nih a kan kangh tikah kan rawh colh cu, thli a hran tikah dawkaw kan rawh colh cu. Sui a tak timi cu zeitluk hmanh in an ti zongah a tak sinak um peng. Kawl nih phungthluk an ngeihmi cu paramia man yin nun ṭhem an it bu an ti. Paramia taktak a sit a taktak simi cu non cek lak i a tlak zongah a paramia sinak a tang peng ti ka duh taktak. Zumtu dik taktak na si ahcun na pawngkam nih na nun an tei kho bak lai lo, a ka tei kho lai lo. Zei ruangah a tak nun cu Bawipa he nun ṭinak a ngeihnak nih a nun ṭhawnter peng. Nihin ni ah cu nun cu kan herh taktakmi a si. A par pavuan nun kan timi, A deu nun kan timi Bawipa nih chak a duhmi nun a si. Naite zarh ah Cheryl Chin Baptist Church ah thawngṭha ka chimmi YouTube ah ngaimi zawn an um kho men. Laodicea, Laodicea ti zawn timi Laodicea Khrihfabu sinak ah a tak in an um lo cah Bawipa nih ka kaan kan chak lai a ti. Nihin ni ah Bawipa ka chakmi zumtu si lo kha biapi taktak. Mary nun ah zeidang vialte na aa tinh bikmi cu Bawipa bak ah a si caah Bawipa bak kha fuh peng ko. Kan nun ah Bawipa bak fuh peng ko hna usih. Mi zeimaw cu nubu rian ṭuanmi ah nan si ka tinak si lo maw thazaang siseh ti ka duh caah nubu upa an van ṭuan pa bu upa an van ṭuan nan nih pa bu nan ngai dik Khrihfa upa kan nih Laitlang cu pa bu zong tattat in fellowship um mino hruainak ah kan vun i tel i kan pastor nih an vun kan theih deuh lo ah aa hnolhmi tampi kan um. Pastor nih theih le theih lo hi a rak biapi ve ko vawlei sinak ah pastor tu cu fim ve kan hau. Zei ruangah an tuahmi kha recognize tuah khawh cu biapi taktak. Minung nih kan duhmi cu cohlan ka dawh si cu. Zei bantuk minung te kan si zongah ka pawng ka minung nih ka cohlang na seh ti kan rak duh tuk cio. Cohlanmi minung cu kan thinlung a dam. Sinain ka ti lengmang mi cu minung nih an kan cohlan zongah an kan hngalh zong hngalh lo zongah Bawipa nih a kan theihtu biapi bikmi si. Nubu rianṭuan ah kei cu ka minung hawi nih cutin an ti ti Pathian kha hram na bunh lo ahcun naa hnolh caan a tam tuk lai. Zei ruangah na ruahmi pei minung an rak si cu? Khrihfa upa na ṭuannak zong pastor he tlawmpal te lungthin hun i khah lo deuh kei cu ka ṭuan ti lai lo hei ti hrawng i i hnolh phun um cu Mary nun he aa kalh taktakmi si. Anih cu a pawngkam nih a nun a hnawlter lo, a harter chinchin. Kan pawngkam nih kan nun harter chinchin ko seh. Mino tampi tlawmpal cu ka lungre thei pah US ram hi kei ka thei lo zeidang tampi ka thei lo nain mino tampi hi kan pawngkam nih a kan dolh tuk sual lai ti dawh kei cu ka phan cu. Laimi kan sinak i philh bak hna hlah usih. Khrihfa kan sinak i philh bak hna hlah usih ti kha fak deuh in hun thliar ka duhmi si. Kan pawngkam tam tuk sining nih a kan ei si ahcun kan i tinhmi kan zumhnak hrampi Jesuh tlolh a fawi te lai hi. Zei ruangah nan ṭhangcho tuk, nan ṭhancho ning i ka thluak zong nih tuak kho lo kei cu. Zeiti hmanh ka tuak kho lo, thluak ṭhalo ka si betbet ah. Kha kan pawngkam nih kan nun a hrawh lo ding le a ei lo ding a biapi taktak hi. Mary a nun ah cu vialte cu a pah dih. Zei ruangah dah kha vialte a pah dih khawh ti sun a dawtmi Jesuh ka a nunnak dihlak a dawt ca si hallelujah. Pathian nih kan dawt taktak ahcun kan focus mi dawk amah lawng te si peng cu. Caan tampi ah ka ti lengmang. Ka sining ah hin ka ngakchia bik kan in kei faniang bik ka si. Ka caan cu upa bik upa bik ka lo ti ti khin ka muisam ter hei ti ko si. Vai ka u hi ka nau hna an ruah nik cang i tha ve ko a yin chiat ai a yin chiat ah khan an rak ruai si lai ka ti ṭhat nan ka ruah ka cu vom ko selaw ka ti duhnak cu faniang ka rak si ka rak ruahmi kha focus mi kha reh dang ve cu ngakchiat deuh lio ah un hei ti hrawnghrang ka tuakmi khi pakhat khat hei theih lo i hei ṭah hei ti hrawnghrang ka ruah lengmang i a rak si nemmam lo. Minung kan sinak ah kan pawngkam nih an kan theih le theih lo i fak tuk zong rak ruah ding rak si lo. Cuti na ruah peng ahcun na thinlung fahnak a tampi peng lai. Vawlei hi minus in kan cuanh lo ding a biapi tuk. Minung pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak zong hin negative in kan i zoh lo ding a biapi tuk. Second thought timi te hi karlak te ka van tenh ta lai. Laimi tam deuh cu fast thought ai ti ko si ka pelh keimah nih ka hun ti chom si pelh zong ka pelh khawh men. Dot khat lawng in mi hi kan ruah cheu tawn hna. Dot hnih deuh in khuai ruat kho hna usih ti kha karlak te tenh ka duh. Tahchunhnak ah lam ah kaa chawk hnga an ka chawnh lo zongah ei a cu ngai uah cu tiah chim colh lo in e anih khi tu chun hi a busy deuh ca si le aa rush mi thil um ca a ka chawnh menh lo si tiah kan ruah khawh cu kan thinlung dawh dam cu. Kan nih cu dot khatnak lawng kan ruat i a cu ua le a mui le sam kan hei bet rih cu. A mui khi zei ah dah rel ti lio khin kanmah mui cu zei dik kan rak lo cio. Minung hi kan mui cio hi saram mui ti cio ahcun kei hi zei dik ka si ve hnga, zei dik nan si cio hnga caan tampi cun vei hna dawh kan lawh cu khi vei va phunphun hna dawh kan lawh cu a caan cun phingkhun hna dawh kan lawh khawh men cu mi zei maw cu na hna kan lo men le mi zei maw cu caw zong lo khomi kan um kan i ti cun kanmah zong kha zeidah kan rak si cio. Second thought kan timi a dot hnih dak deuh in khuaruah khawh kan timi kan ngeih ahcun na innchungkhar khar a dam deuh bak le vawlei cungah nun ve ko i a zawmi si ka cu ka duh bak lo. Thinlung zong dam, pumsa tu cu minung kan si caah kan i runven ko bu a thi ding kan si caah kan zaw ko lai. Thlarau ah dam bakmi si kha Bawipa nih a kan duhpiak. Khrihfabu kan dirh ṭung i a thimi Khrihfabu si ka Bawipa a lawm lai lo. A nungmi Khrihfabu sining ka Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Na thinlung a dam taktak maw ka thinlung dam taktak maw? Cawnpiak ka kal ah hin bia ka hal lengmang hna cu zei ruang ah ticun dam dih ve hna seh ti ka duh. Keimah hi taksa in a zaw tukmi minung ka si nain ka thinlung ah a dam tuk caah ka hmai a panh peng ko. Hmai hna caan tampi ah kan hmai hna a panh kho lo. Mi he chut paoh i hei ti hrawng hna hmai i chiat. Ho nih ti bang zei ti ti lo zong mah mah hmai panh lo in panh lo peng. Voikhat cu tinṭan peknak ah CBA ram hi minung 400 hrawng tinṭan an kai cut tutan cu. Mah kha COVID hlan deuh te kha CE Teachers Training ah tinṭan pek ah cu ahcun an ka sawm i kei kha ka fa a no caah kum hnih tiang ka kal kho lo. Kum thum na an i nolh ṭhan i ka kal i Pathian dawt nain ani bak lo min um ti bak hin a caan caan cun training ti cu capo ka chim pah ve cu an mitku sual lai ti ka phang. Cu zong cun ni bal lo ti cun um peng ko. Eh hi cu aa ning ti lo ka ti. Ka va kal hnu hna maih ka kan i nan dam ma ka ti. Kan dam lo an ti. Pakhat ka vun hal i ka dam lo a ka ti. Zei ruangah nan dam lo ti kha kal hna tikah an sining an hun ka chimh. Zeidah langhter ka duh? Sunday Church School ah saya saya mah dirhmun ah an dir nain ten dawh an rak dam lo cu. Anmah man an dam lo ahcun an chimhmi ngakchia cun dah dam khawh ti lai. Kanmah man kan dam ṭung lo ahcun kan chimhmi hna minung hi dam awk dawh a har tuk cu. Pastor kan dam bak hau. Member zong nan dam ve hau. Hruaitu ah timi nu bu nan dam bak hau. A bawian in dam si lai lo, a chung bak in dam hau. A bawian dam cu tluk ṭhan lo si cu. A chung maru bak in kan dam taktak a hau. Second thought in khua zong kan i ruah piak a hau. Innchungkhar kha nupi le va kan i pehtlaih na USA okay nan rian nan ship aa khat lo ruangah nu le va hna zarh khat aa tong lomi kan um nan ti ka ngaihchia taktak. Zei ruangah pumpawcawm ruah le nihin ni ah kan miphun damnak caah nan i hne ṭualmal ti kan theih tuk. Khelkhat in ka ruahmi tu cu nu le va si ṭung i zarh khat nan hman i hmuh ti lo kan timi cu family life ah duhsah tein dawk a zutmi um thluahmah cang cu. Kha kan iti le iti lo zongah a biapi mi cu kan nun a dam kha biapi tuk hi. Kan i theihthiam i second thought tein khua kan i ruah piak a biapi tuk. Thintawi cio a si men lai tiah ka ruat. Keimah zong hi um ka thintawi tak men lai. Kei mi thin sau lo cia chap ka thintawi tuk men lai. Holh hna hi hrang papin holh a fawi te lai hi. Sinain na nun kha dot khat ten von ṭhum peng kho. Cuti na ti lo cun na innchungkhar kha a dam lo kho men. I pehtlaihnak ah zawt khawh tuk a si. Cuti a zawt tuk ahcun a zut a zut le a hnu cun rungrul nih a eimi innchungkhar kha nan si ahcun Khrihfabu dam kho ti lo. Kan Khrihfabu a damnak dingah pumpak pakhat cio in ṭuanvo kan ngei ti kha kan fian a hau. Pastor dam lawng a za lo, Khrihfa upa dam lawng a za lo, nubu dam lawng a za lo. Kan zapi te dam kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Nihin ni ah na zaw tuk sual maw ti kha nangmah le nangmah bia. Ka zaw tuk maw? Ka thlarau hi a dam lo maw? Ka thinlung hi a dam lo sual maw ti kha biahalnak nganpi ngeih hna usih. Bia kan i hal ahcun kan i leh ṭhan cu biahalnak ngeih lomi dawkaw a rak poimi su. Kan nun hi an ti mifim pawl nih an chimmi cu full of many questions an ti. Biahalnak tampi a khatmi nun a si an ti. Mah le mah kan nun check ṭhan lengmang a biapi taktak. Greek philosopher a simi Plato si rua ka pelh sual cun van ka ngaithiam u law. A chimmi te pakhat ka duh tukmi cu kan nunnak ah hin mah le mah check nun a um lomi nun cu a ti nun a phu lomi si ti. Kanmah le kanmah nun kan i check lo ahcun nun a phu lo ti nih cu. Anih cu philosopher cu pei si leh cu philosophy lei in khua kha ruah i a chimmi si. Ka ruat lengmang i a thuk taktak. Kan Khrihfa nun ah ka dam maw dam lo ti hmanh check nun kan neih lo ahcun nun a phu lo. Biakinn rat hmanh kam khat cun a phu lomi khi kan si hnga. Cucaah cu nun cu a biapi taktakmi a si. Mary nih zeidang vialte nakin Bawipa kha pakhatnak bik ah chiah. Kan nun ah hin Bawipa hi pakhatnak bik ah chia ko hna usih. Zei ruangah dah cu a nun vialte cu a ṭhumh dih khawh ti si ahcun Pathian a dawt tuk caah a si. Bawipa nih hin zeidang vialte nain amah dawt bik kha duh bikmi si. Kan nupi le dawt bik kan timi a ṭha tuk nain kan nupi le nain kan dawt bik ding cu Bawipa a si. Kan vale nain kan dawt bik ding cu Bawipa bak a si. Cu dih cu kan duhmi paoh daw ko hna usih. Kan nun chungah minung hi kan i pehtlaihnak a diriam tein i dawt thiam a biapi tuk. Minung nakin Minung nain Pathian kha dawt hmasa biapi tuk chinchin. Pathian din minung diriam tein kan i dawt ding a biapi taktak. Inn cu zihmui rimthaw cun a khat dih a ti. Zihmui kan timi cu atu a brand tampi nan i thuh. A cheu cu Chanel nan i thuh le cheu cu Lancome a phunphun nan ngei. Zihmui kan timi hi zeitluk hmanh in a hmui ko zongah zihmui thawl kan on lo i kan i kah lo cu a rimhmui theih khawh si lo. A leng in zihmui thawtnak kan thei kho lo. Zei ruangah a chin cu pei aa on lo cu kan khuai lo cu ta. Hi bantuk in hika zawn ah zihmui nun te von tenh ka duhmi cu kan nun hi zeitluk man in a thlum almi Bawipa nih amah muisam keng a kan ser i ṭha tuk special in a kan ser ko zongah kan nun kan on lo le kan nun kan khuai lo cu midang caah kan thlum al kho lo. Na ngeihmi nun hi zeitluk in dah na kum a sau tinak nakin zeitluk in dah na nun ti Bawipa nih zoh deuhmi si. Zeitluk in dah kan kum hi a can i zeitluk in dah kan tar tiang kan nun timi nain ka nun chungah zeitluk in dah Bawipa sunpar lengennak caah ka nun kaa pek i kan Khrihfabu ca kaa pek i ka minung hawi ca kaa pek ti kha Bawipa nih a zoh deuhmi si. Mi zeimaw cu Laimi hi tlawmpal te kan ruahnak hi kau deuh seh tiah ka duh keimah nih ka duh bia pelh zong ka pelh khawh men. A chan a tawi deuh poah ah Pathian a thei lo tiah chimmi kan um cu. A si lo. Pathian nih kan nun hi a ngeih dihmi sa amah nih a kan tuakpiakmi kan thei kho lo. Zeitluk i chan tawi zongah Bawipa sunpar le ngannak ca i Bawipa dawtnak tein a rak nun ahcun khakha man ngeimi nun a si ko. Zeitluk man i kum zakhat kan nun zongah ter cu kan si zongah zumhnak lei ah a puitlingmi nun kan ngeih ṭung lo ahcun Bawipa nih a lawmhmi nun si ṭhiamṭhiam lo. Cucu kan i fian a hau. Mi zeimaw cu kan ruahnak hi puan tuk in khua kan ruah tikah kan Laitlang ah tam tuk biaknak nih kan ruahnak a bittermi a tam tuk cang. Cucu tampi ka chim te lo caan zong a um tuk lo caah ka chim duhmi cu kan nun chung tu ah zeitluk in dah kan nun ti kha a biapi bikmi si. Zihmui thawl cu khuai ahcun innchung vialte rim a thaw dih ti. Kan nun hi mi nih kan pawngkam ah an ṭhut duhmi nun siseh ti ka Bawipa nih a kan cawnpiak. Mi zeimaw cu kan pawng an ṭhut a an lungre theih tuk cu zeitindah atu khi a cian cang le ma hi ti hrawng kan ngiat cu. Kan pastor pa bak hi chawnh a har khawh ning cu tin hai a rak poi ngaingai cu. Hlan lio kha phone a von pawt ka Laitlang phone pawt ka cu GSM ting 20 le ti rak si rua ka ti kan nih hna cu kan ngei kho lo ko. Phone rak pawt cu phone ngeih cu a rak har tuk i zeimawzat cu vai ngaihchia te kan si lai mi te ka ruah lengmang i kam khat cu Pathian dawtnak a ngan tuk a ngan mi kha ka hmuh lo si lo ngaihchia te dawh kan si cu phone i tlaih hna i hello hei ti hrawng au mi kan rak tam ngai cu hello ti ngah ko cu chena on kan chuah dih cu sepren ten holh ngah ko mi kha chena o cu sang cu mu hello na dam vai ti hrawng kha cu phun dang phone kan van ngai cio Mi zeimaw cu phone in thlacamnak an kan sawm tikah inn thengtheng ah na rat lo timi zong kan rak um rih. Atu tu cu kan van ṭhangcho ngai ve. An kan timi cu member pawl nih sayama thlacam sawm kan in duh i zaangfahnak tein na busy tuk ko natin na hmai kan in khauh lo natin inn te hmanh ah kan ra thiam lo phone tein kan in chawnh. Aya mati an chim bak ah ka ngaih a chia kai cu. Zei ruang dah nan pastor ka si 24 hours available kan si awk a si ti ka kai cu ka kalpi peng. Dai le pahnih nan kan au zongah nan cheu hra cheu khat ei a pua cawmmi ka si. Nan ngaihchiatnak, nan ṭhatnak ah kan si khawh tawk kan i pek ning si zei ruangah dah hmai khah lo bia nan chim. Ka nun ah ka pawngkam nan um ah nan re a thei tuk sual maw ti bak ka kal ko hna. Kan re kan re theih cu si lo nain na hmai kan in khah lo bia si na cawnpiaknak kal le a tam naa menh lo tuk ca na ṭial tawn le khi na na menh naa menh lo tam ti a si lo phone nan kan chawnh zong legal a si phone cu tayawin ten i chawnhnak ah an sermi si ca nan rat le rat lo a poi lo ka ti a cheukhat cu lamhla pi hna in nan rak ra rak ra ti ci ce hlah u phone nan ka chawnhmi ka ka za tuk Cawnpiak nan ka sawm zongah Khrihfabu cu caṭial lo awk ṭhat lo caah nan ṭial kha za keimah cu phone in nan ka chawnh a za ka ti. Cuti ka ti tikah ka ṭha tuk ti ka langhter duhnak si lo. Kan nun ram ah hin kan pawngkam an um duh le duh lo kan tuak bak a hau. Keimah an ka chawnhnak dingah a lungre a thei tuk sual maw ti dok ka kei cu ka tuak cu. Mi zeimaw cu kan pawng an ṭhut lai khin anih cu maw a step tam tuk i tlawmpal kan van chim cu i ralrin ding tam tuk cang. A kan ṭhuat lai, a cian lai. Hei ti hrawng si cun mi an ṭih tuk dawk an thinlung re theih tuk cang cu. Keimah nih midang ṭhatnak ka tuah khawh lo hmanh ah mi retheihnak a chuahpitu nun ka si lo ding a biapi tuk. Caan tampi kan tuah sualmi thil a tampi ko vawlei si caah innchungkhar khar hin mi zeimaw cu nan um ahcun nan simi si nan thinhung fawn hlah aw simi ti hna i thinhun rai zong si lo cu siama siang siang na dawh lo tuk ka tiu ka thinhun ding si lo natein Bawipa caah aa dawh bikmi ka si ko amen Bawipa caah VIP in sermi kan si kan i dawh bik Bawipa caah cu aa dawh bik kan si ko midang caah kan i dawh lo zongah mi zeimaw cu innchungkhar khar hin keimah ka si bik tin bia kan chim kan innchungkhar khar kong te tlawmpal te ka chim tal mah kong chim cu ṭha lo nain ka u hi ungma le tingki cu tam deuh nih hei hei chim nan hei theih nai an ka ti ṭheu cu aye na u le pahnih ah khin na u tingki bak khi cu atu zong hi zaangfak te si ka fa a zoh ruang le inn lei kal ta awk ṭhat lo ca rat a duh tuk ve nan a ra lo i ke upat hmaizahnak zong ka pek upa dirhmun te kha aa cuh peng na u tingki bak cu upa dirhmun te aa cuh peng i a tluk bak nan tluk lo ti na ungma zong nih caan tampi cu a tluk lai lo ti phun an ka ti ah nan hmaan tuk ko asinain ka ungma zong hi amah le upa dirhmun i a rak dirnak upa bik a sinak hi nan hmuh lomi a tampi ve ka ti minung hi pakhat lawng thlir riangmang pakhat theih lo zong hi Khrihfabu zongah a um awk si lo ti kha kei cu ka chim peng keimah i faniang ka si aa hnauh tuk tiah ka ruat hlah u ka rak tuahmi nan hmuh lomi tampi ve lai cu kei hna hi mah le mah kong ka van i thangṭhat ta le mu mah le mah thangṭhat cu a si lo nain lungthiang tein thil ka tuahmi hi chim lem ka hmang lo mi zeimaw cu thil hi ngaw kan chim dok a fak tuk in kan i thlir kan chim tuk cu a fel bik bantuk khin kan um Yechu khan van luh cangkai tlawmpal van phil i van zai colh Cu tikah innchungkhar khar aa dam ti lo. Thil kan philhmi mu khat a fa tukmi ruang i kan innchungkhar khar a dam lo ding cu a paam tuk. Ma cucu hei tuah le di ko mi khi nan hau nih dan na philh nan dai thlan le ti zai colh ahcun kan dam chin thluahmah ti lo. Kan innchungkhar khar a zut thluahmah. Kan tuahmi cio hi ka ti tawn CCTV nih kan thla le lawh sal tha ka ti capo in. CCTV thlak dih awk le ṭha ṭung lo cu mu zei i zoh ngam lo ding zong um, um kho men cu chim duhmi cu ka tuah bik te hna nan rak ti sual ahcun khakha Jesuh nih a duhmi lungput si lo Jesuh nih cun a nunnak ah service, service tu kha rak kalpi peng a tuah len ko natein midang na an ka tuah bik ti zong a kalpi bal lo innchungkhar kha a tammi innchungkhar kha cu nun kan ngeih a hau hika zawn te hun telh chih ka duhmi cu Mi zeimaw cu kan fale nih hrai an thlak sual. Hrai cu nan nih amen hi ka van thei kho dih lo caah fang thum ei si ko seh, dollar fang thum ei si ko seh. Dollar fang thum a kuaimi cu kan ui tuk ko, kan hnamio tuk ko. Na fa kha ka fa kha ka kingh ka ṭhuat sual. Nan nih ram tu cun ṭhuat um lem lo nain na bian fak nawn na ti sual a si ahcun na na hei khuaimi a khuaimi dollar fang thum nan do a thinlung ah trauma rak ngah deuh cu. Cu a thinlung i seihdai i a ngahmi cu fangthum nih a caw kho lo. Zakhat zong nih a caw kho lo, zahnih zong nih a caw kho lo. Laimi cu kha dirhmun ah kan chan a bau taktak. Na fa nih hrai a thlak lio ah Lainu tampi kan hun hngalh chin ding cu parenting education tin ṭan cu si lo nain ka sia herh tuk caah na fa nih ka fa nih a thlak lio ah na thlak ti tiah kan ti chinchin cun a thlak lio ah khan a lungre rak thei tuk cang. An ka si lai maw si lo ti ka dok a rak ruah tuk cang cu. Cu chapchap in chinchih le beng beh in na van bet chih ahcun a thinlung ah double feeling a ngah cang. Kha lio ah mawhphur loin e hrai hna cu kan cawk ṭhan te lai cu ah hi hna cu hrai cu khuai phung si ko amah belte daithlang in um lo ding tu kha kan cawnpiak ding a si. Kannih cu a khuaimi a lungre theih pinah dawkaw kanmah nih kan bet chih peng cu. Laimi tam deuh hi bia i hal usilaw traumatic disease timi tam tuk a ngahmi kan um lai. Khual ka tlawnnak tinṭan ka peknak ah hin tam tuk an rak ngah. Ka sia a herh tuk keimah hi ka thinlung a dam bantuk dam ve hna seh ti ka duh bak. Pathian zong nih a kan duhpiakmi si a karlak ah ka hun tanh bia si. Innchungkhar khar ah hrai pakhat a kuai ruangah fak tuk in va chim lo biapi taktak. Khrihfabu i ṭhithruainak ah zeimawzat te ruangah bia dihlak chim lo ding a biapi taktak hi. Ka ka ngei pat ai ti a dih umnak in biachim kha kan thiam cio ko le an thiam cio ko lai natein kan nun ah kan nun kha Bawipa nih ukmi nun si kha a biapi taktak mi a si. Nihin ni ah kan nun a hmuinak kha midang caah kan hman ding a biapi taktak. Sihmanhsehlaw na nun na khuai lo i ka khuai lo ahcun hmui awk a ṭha hnga lo ti kha a kan cawnpiakmi si. Hika zawn ah ka sia a her tuk caah fale kong ka chimmi te kha ka van bet ta lai. Mi zeimaw nih Jesuh Khrih sinah ngakchia an rak ratpi hna i an lu cungah a kut chuang sehlaw thluachuah pek kha an duh caah rak a kut in rak tawng hna seh ti an rak ratpi hna. An rak ratpi hna i a zultu hna nih hi ngakchia hi hna an hnok tiah an ti an hun donh hna. Bible ah ka relmi ngakchia cu cucu Jesuh nih a hmuh tikah a thin a hung i a zultu hna cu a ti. Jesuh hi minung sinak ah zakhat zakhat a ngeimi si. Thlarau sinak ah Pathian sinak ah zakhat zakhat a ngeimi a si caah minung sinak a ngeih ve caah a thin a hung khomi sinak a langhnak zong a si. Hika zawn ah Jesuh a thinhung kan ti tiah mi zeimaw nih ei kan biakmi Jesuh hna thinhun cu tiah biahalnak ngeih khawh a si. A thin a hunnak hi thil ṭha a duhnak ah a thin a huntu si. Caan tampi ah kanmah nih minus tiah kan rak ruahmi positive a simi tampi um cu. Thil ṭha kan chimnak ah le biadak biadik dirpinak ah hin a dirpi ve lomi ca cun minus tama si ko ma kha. Nan vun fiang tuk ko le rampi kong ka chim ahcun a tam tuk sual lai. Mi zeimaw caah cun minus minung an rak si natein a tuahmi kha minus si loin positive a rak tuahtu si. Jesuh hi ma cucu nun hika zawn ah a langhnak a si. Zultu hna nih an hun kham na te a thin a hung timi cu a ṭha lomi kan ruah khawh men natein ngakchia an khammi a dohnak liberator a sinak a langhnak zong a si. Luattertu a sinak le mi ngakchia a cawisangtu a sinak a langhnak zong si a theology a thuk taktakmi si kai Bible nih ka ti. A thin a hung i dawn hna hlah u hi bantuk ngakchia hna hi vancung pennak nun ngeimi an si tiah a ti. Bible thiam pawl nih an timi cu Jesuh Khrih nih hin ngakchia hi a thinlung laifang ah a chiah hna an ti ka uar taktak. Thinlung laifang ah ngakchia a chiah hna i vancung pennak he a tahchunhmi hna an si a ti. Hika zawn ah ngakchia a rak ratpitu hna hi ngakchia Jesuh sinah an rak ratpi kan ti tikah pumsalei in an dam lo ruangah a si lo an ti. A lut an lucung hrimhrim ah Jesuh thluachuah co ding kha an duh caah an rak ratpimi hna si an ti. Ka duh taktak. Donhkhannak a tam tuk zultu hna nih an rak donhkhanh ve. Caan tampi ah Satan rianṭuannak kan timi Jesuh duh lo nun kan timi hi zumtu nun lila dawk ah phuan caan tampi um cu. Thil ṭha kan van tuah kan ti lio Pathian sunpar lianngannak ca rian kan ṭuan kan ti lio ahhin kanmah chung lila zong in rian ṭuan hi Satan nih a kan hman ṭheo ti kha kan i ralrin dingah bet chih ka duh. An rak ratpi hna i hi ngakchia a rak thlahtu hna hi ngakchia zohkhenhtu an si. Ngakchia a daw tukmi an si. Zeidang vialte nain an i ruah bikmi cu an fale kha Jesuh sin ratpi bak kha a si. Nihin ni ah nu le pa hna, na fa hi khuazei ah dah na kalpi ti hi Baibal nih a kan zuamcawhmi a si. US ram cu nan ṭha tuk nan ṭhangcho tuk ti kha kan chim cang. Sianginn nan don thlahmi ka hmuh tikah kaa lawm taktak. Zei ruangah keimah hi ngakchia lei tam deuh MIT ka kai lio ah ka lakmi zong si, tinṭan zong tam deuh a pemi ka si Laitlang ah. Cu tikah ngakchia an sai kho zeitindah um i zeitindah kan zoh hna lai ti kha fak tuk in a kalpimi ka si caah ka siaherh tuk caah ka peh ka tenhmi a si. Ngakchia kan fale Bawipa nih fa a kan pek tikah ṭuanvo nganpi a kan khinh ti kha kan hngalh cia dihmi a si. Ṭuanvo a kan pek cangmi ah hin zumh awk tlakmi sinak kha aa ṭhen kho lo. Pathian nih pastor dirhmun ah a ka dirtermi ah hin ka hruaimi kan hruaimi hna kan khalhmi hna kan tu cungah zumh awk tlak tein kan nun ding zong hin nun a kan cawmmi a si. Fale kan timi cu Bawipa nih thluachuah a kan pek tikah cu kan fale cu amah Bawipa sin phanhpi ding kha kan i tinh bakmi ding a si. Vawlei fimthiamnak zeitluk hmanh in na pek zongah na fa nih Jesuh a zumhnak ah a thlau ahcun cucu a hmaan lomi kalpi dan a si. Ka chim lengmangmi ka nolh a si ahcun kan ro le kan rah pek dingah thil tampi kan ngeih lo zongah kan fale zumhnak ro pe ko hna usih. Na thih tak zongah na hna a ngam lai, ka hna a ngam lai. Kan fale zei bia dah kan chimh bik hna ti a biapi taktak. Na fai zei bia dah na khaih, ka fai zei bia dah ka khaih. Amah belte ka chim cangmi ka nolh ṭhan lengmang si ahcun kanmah nih ngeih ve lomi hi kan fale kan pe kho hna lo. Bawipa in na duh taktak ve lo, na dawt taktak ve lo cun na fa hi Bawipa daw ko ti chim ah khin a pawi lawng na si le na nun taktak um lomi khi na fa nih a rak theih tuk. Kan fale nih an rak theih tuk. Kan fale hi lam an pial lai ti ka ṭih bikmi a si. Next generation ah kan Laimi kan tlau sual lai ti kha ka ṭih taktak. Zei dangdang ah kan ṭhancho tuk zongah Bawipa kan theihnak ah kan tlau ahcun tlau cikcek a si lai. Kan nuncan ziaza kan tlau ahcun tlau cikcek a si lai. Pathian dawtnak taktak a hram a bunhmi hna i nun an tlau bal lo. An tlau pah zongah an tho ṭhan lengmang zei ruangah Johan chungah kan rel si ahcun an chungah Pathian duhnak thlaici kha um cang ti. Bawipa dawtnak thlaici a nung cangmi tluk khawh a si ko. Tluk ti tikah khamhnak kong kha um seh kan nun tluk khawh a si ko. Pastor tampi caan tampi hi a tluk pah hnga kan timi khi minung pei kan si ve cu kan tluk pah caan um ko lai nain tluk lentu kha Khrihfa nun a si lo. Kan tluk lentu ahcun zumhnak ah kan ri fian lo ca tu rak si. Zumhnak ah kan i fian taktak ahcun kan van tluk zongah ee tiah Bawipa kawh auhnak kha kan nun ah a nung ṭhan i thawh ṭhannak nun um peng. A karlak te ah ka tenh ta le ka siaherh tuk caah Khrihfa nun hi sum nun a si lo, thihter nun a si. Kan i sum kan timi cu biakinn chung lawng hna dawh kan i sum cu. Hohmanh nih bia an chungah zu nan ding bak lai lo. Zei ruangah biakinn chung i zu na din cu na zual tuk cang cu cancer a sinh fawn a si cang lai. Cu tiang tiang cu kan thluak hi a hruh ve lo cu kan hngalh ve cu. Sinaten sum nun kan timi cu biakinn chung i na tuah lem lomi kha na inn ah na va tuah. Mi nih an kan hmu lo tiah na tuahmi kha sum nun a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan hmuh dih ṭhiamṭhiam. Thihter nun kan timi cu hika mit hmuh khawhmi biakinn nih na tuah lomi kha hmuh khawh lomi Thiang Thlarau biakinn na pummi khuazeika hmun na cawlcanghnak zongah kha nun peng kha si ṭhiam ko. Cawnpiaktu tampi nan lung kan tlin tawn lonak a si lai tiah ka ruahmi le ka zumhmi cu kan nun le kan thawngṭha chimmi hi relevant um lo an ti. Voikhat crusade an ka sawm i a ka ti dengteo bak na ka ti cu pa cu a piat tak ve ka uar tak ve keimah phun si. Siama a ka ti hawi ka ti an inn ah cu crusade cu an ka sawm cu. Caan tampi a biakinn phan ka duh lo na um cu a ka ti zeidah na duh lo cu ka ti. Hodah minung man na biak i cu Pathian pei na biak ka cu ra ko ngat i inn zong ah Bawipa cu na thangṭhat khawh tuk ko nain biakinn cu zapi i hawikomhnak le Pathian kan thangṭhatnak ca si caah Bawipa nih khakha thluachuah kan pek ve mi si rat a hau. Inn ah zeitluk kan thangṭhat zongah biakinn a rak rat ve kha a hau mi si tiah ka ti. Aw si cu si ko eh ka theih tuk ko nain pastor tampi nun dawkaw ka nun na hin a ka nan ka hip lo tuk i ka rat duh lo cu a ka ti ai khua tampi a ka ruahter. Ma cu cu dengteo tein a ka ti ngamnak cu a ka yin hi zong si kho men keimah nun a ka cawnpiak zong si lai ti kha ka ruat i ma cu si cun ya kei crusade nan ka sawm ka ti ruat cang ko hei ka ti cu. Ka chim duhmi cu a zeidang ka ti duhnak si lo a chimmi kha nihin ni tiang ka lung ah a tang peng. Nan chimmi le nan nunmi aa kaih kawh lo ca dawk biakinn rat ka duh lo cu ti ko ee. Caan tampi ah cawnpiaktu aa timi minung tampi Jesuh Khrih umnak nehmi kan si sual maw ti ka thin a phang tuk. Bawipa i a ngaih kan chiatter tuk khun hnga ma ti ka ruat. Kan nih cu cawnpiaktu kan si caah kan biaceihnak a ngan tuk kho men cu chin in biaceih kong hi cu tampi ka chim cun a duh lomi kan tampi kho men nan vom ko seh. Pathian nih dawtu si ko. Khel khat cu kan nun sining kha kan zun ṭhan lila dingah Baibal a um ve mi si caah dawtu Pathian nih kan sining in kan kalpi ding tu kha ka langhter duh deuhmi si. Ni hmanung bik ning ah ni ahcun kan sining dawh kan kal te ding kha ka chim duh deuhmi si. Biaceih a hmang tuk i cuai kan thlai peng le ti kha ka chim duh deuhmi kha si loin Cucaah kan fale hi Pathian dawtnak an hngalhnak dingah nu le pa hna kan re thei ko sih. Chia school nan rak ratpi hna inn nan ṭin tikah nan hal bal hna maw ti kha biahal kan duh hna. Mi zeimaw cu biakinn ah cun an phan ko nain an i kirpi mi pakhat hmanh um lo. An ṭin tikah ka fa an in nih zeidah an in cawnpiak ti kha kan hal peng hna ding kan rian zong si. Cu an cawnpiakmi hna kanmah nih tha pek chin ning kha kan rian a si. Bawipa nih an dawt tuk i ti kha a khaih in kan khaih ding a si. Zei ruangah dawtnak hi kan khan sa khawh lo ahcun sawsawh men dawh kal khawh si cu. An ngakchiat ten Bawipa nih a ka dawt ko ti kha an i nunpi ahcun Bawipa dawtnak an pial lo rengreng lai. Bawipa dawtnak ah an nun um ko lai ti kha hun langhter ka duh chihmi a si. Cucaah hika zawn ah kan hun peh a si ahcun hi Mary nun in cu nun cu kan fale zong kalpi ko hna usih. Bawipa sinah kan nun hi phanhpi ko hna usih ti kha chim ka duh. Cu lio cun Jesuh zultu pakhat Judas Iskariot amah rawitu ding a simi pa nih khan hi zihmui ah tangka 300 in zuar i sifak pek ko ding zei ruang ah dah hi thil hi a tuah a ti. Van ruah ahcun Judah Iskariot cu misifak a dawtu ding khi a lo ngaingai. Eh, sifak zawn pei a ruah tuk hi a dik tukmi si a cu Jesuh ke ma ti va tuah len cu a paam men tiah chim a fawi te. Caan tampi ah hin a leng pavuan in a lomi cu a rak um tawn na a tak an rak si lo. A lo kan timi hi a tak si lo cu. A lo an in ti kip nak hin i zum duh hlah u, i lawm tuk fawn hlah u. Nan da nan da hlai na lo hei ti, nan da hlai in rak si fawn lo khi i lawmh tuk palia ding si lo. Mi zeimaw cu Korea min tami na lo an hei kan ti, va lawh le lawh lo va um seh kan hei i lunghmuih ngai i aa dawh bik bantuk kan va um cu kan si fawn lo. Si fawn lo mi cu an sining zong kan phan kho lo. Pa pawl na khanh tuk hei ti vai Korea min ta na lo ti zong hin ruah pah ngai hau cu fim ten khuaruah ngai cu hau ka ti. Caan tampi kan cuap in khua kan ruah cun a ping palo dih le cuap in khuaruah lo ding cu biapi ngai ngai. Bawipa nih a kan duh piak mi thluak in tuak ding si cuap in tuak ding si lo. Laimi caan tampi cun kan cuap in kan tuak pah rua ka ti cu. Hei ti paoh i i zum. Hei fak i mi zei maw cu hei phanh cangka bak in fak kho i fak. Fak timi bia hi ka duh lo tuk kei cu thangṭhat lawng ka duh ka ti. Fak timi cu a si lomi va ti khi si. Thangṭhat kan timi cu an tuah khawhmi cung i kan conglawmhmi hna khi si. Biafang zong hi kan thiam pah a hau ka ti. Judah Iskariot cu a lo ngai nain a tak a si lo. A lomi cu kan van dawi dok kan van ti lai hi ti hrawng dok an tlau dih cu. Misifak zawn ruat ngaimi a lo ngai natein a tak a misifak a dawt bia si lo. Zeidah a rak duh deuh? Amah cu mi rawitu le mit tangka ei hmuar a duhmi pa, ningcang lo a rak i lak duhmi pa sa amah phaisa bawm ah san rak duh ca a si. Caan tampi ah Laimi a kan zuam cawh bak ka ti hi zawn ah cun caan tampi ah midang zawn a ruat ngaimi kan lo ngai natein kanmah zawn kan i ruahnak tu ah rian kan rak ṭuanmi tampi um. Kan miphun damnak ding ah rian ṭha tampi kan ṭuan kho men. A ṭha tuk kan i lawm tuk. Nan kan dawtnak vialte ka cu thla ka cam peng. Kan biakinn YouTube zohmi zong nih tampi nan rak zoh lai kei hi khalei tampi chimmi ka si caah. Kan i lawm tuk ka ti caan tampi khua ka ruah an thla hmanh ka cam kho lo ka mitthli tla. Nan retheihmi ka hei tuak. Kan rethei tuk kan ti ko buah kan nih cu kan dam lo ee kan ti cun ni hra hna dawkaw leave kan lak khawh cu. An kan dawt tuk member nih an hmai ka khap hna lo. Member cungah zeitluk in dah kan kal ding ti tu kifak tuk in ka ruah ṭheo tawn. Caan tampi ah lung i khah lonak tete um ko lai natein khakha cu minung phung a si ko. I huatnak le tina um lo. Ka chim duhmi cu nan rianṭuan ning kan zoh i nan mah nan tai i rek bu tein nan innchungkhar khar miphun caah nan timi ka ruah ah hin caan tampi ah kaa hngilh khawh lo caan tampi ve. Cuti ka ti tikah ai a cu ngai cu nan ti men lai ka nun taktak ka chimmi si. Ka lung ṭha lo tuk ti ka chim lamang kan hi Ṭakuk le Cungpi nu hi ai ma cu siang cu ka ngaihchia tuk ee ka lung ṭha lo ne ti lengmang ti. Ka hei chim duhmi cu nan kan dawtnak liangluang hi kan philh kho bak lo. Bawipa nih in cin kan piak ko hna seh. Kha bantuk rian kan ṭuan lio ah miphun damnak kong kan ṭuan lio ah kanmah ca hna si sual lai maw ti dawh ka phan cu kei cu. PhD dissertation ka ṭial lio ah dissertation ka ṭialmi kan professor nih a ka auh. Na caṭial hi ka duh bak nain a piat tuk a ka ti. Can you defend a ka ti cu ka defend khawh lai ka ti. Ka defend khawhnak a ruang cu cauk pakhat ṭha tuk in ka kuka ve. Keimah nih ka lung um kip in ka ṭialmi si lo interview zong zeimawzat ka hal hna. Laimi lakah kan pale timi nu tu cu ka rak hal hna lo. Nu kha ka bochan lo ti si lo GCCF meeting Malaysia kan rak kai ah khan kan pale deuh an rak kai caah ka rak hal hna. A caan um lio ka ti ca nu zei ka rel lo bia si lo khan kan pale tampi ka hal hna mi cung zong khan ka hun lak mi si. A hmaanmi si ko caah ka chim ko lai. Laimi tampi hi misifak zawn a ruatmi cu kan rak tam ngaingai. Ngakṭah kan cawm kan ti a ṭha tuk. Ngakṭah kan cawm lio ah mi zeimaw cu an dihlak ka ti bak lo hi. Mi zeimaw cu ngakṭah kan cawm kan ti lio dawkaw ngakṭah thau lo in kanmah kan thau cu. Ngakṭah khim loin dawkaw mah tu kan rak khim tuk cu. Caan tampi ah bata ye kan timi Kawl holh kan chim sun ban piah khuhdung tuah i ngakṭah pawl kha khuhdung tuah i kanmah pawkhimnak lam rian kan ṭuanmi Bawipa a ngaihchia bak lai ka ti. Bata ye cu kan i lak ko, a min cu kan i thlir ko, miphun luatnak cu kan i thlir ko. Kan pawngkam mi sifak mi harmi cu min cu kan lak ko hna natin kanmah zal senh ding hna rak si sual maw ti kha hi Baibal nih a kan hngalhtermi a si. Kawlram ah hin Laimi hi ministry phunphun kan tuah cang i mi zeimaw ministry cu dawtnak taktak a kalpi mi an um ko lai. Nain mi zeimaw cu kanmah ca deuh i a kalmi zong hi zeimawzat cu a um ko lai tiah cucu an chimmi tete zong kan hun hngalhmi si. Mi zeimaw cu hun ṭhutter i hmaan hun thlak. Mah hmanthlaknak kha bahu ah hei ṭin piak. an pu le sinah ṭinpi ahcun e an zoh cang hna i a taktak lo cu a rak si lo. Cucu Laimi sining ah kan i ralrin ngaingai awk si. Cu vialte cu Jesuh nih a lungput a theih dih. Zei ruangah Bawipa cu kan dikthliar an hngal dih tu si. Na lungput ah mi cungah dawtnak na ngeih lem lo i naa dawttermi zong kha Bawipa nih a hngalh dih. I titer duh hlah. I titer duh hna hlah usih. Titer kan timi cu ni zei maw te lawng a khan cu a khanmi kha Bawipa nih a duhmi si fawn lo. I titer nun hi a si bak lo. Biaknak kan timi i titer nun si lo. I hansawngter nun zong si lo. A pawian in i duhter zong si lo. Nun taktak in duh kha si Pathian kan duh kan timi hi. A pawian i mi nih aya ka thangṭhat hna sai ti kut hei thliar nulh i chung nun ah zeihmanh a rak um lomi nun a rawhmi nun zong kha a si bak lo. Kan nun hi kan kut kan thlir rup in kan nun hi Bawipa sunpar le ngannak cah thlir ko hna usih. Kan nun hi a tak in kar hlanpi ko hna usih. Cu lo ahcun Pathian nih thlan he tahchunhmi zumtu kan si sual lai. Thlan cu a leng cun aa dawh tuk i thlan man a fah khawh ning ka ṭa thlan vun tuah ding ah aya Kawlram tangka kan van tuak i a tam khawh ning. Sinain dawtu thawng amah tein aa fim lila. An Khrihfabu le CBC USA pehtlaihnak ah an bulhmi le dawtu vialte hna nih nan kan dawtnak thawngin amah tein aa fimtawl lila sinain amen ka tuak tikah a tam khawh ning. Thlan cu a leng ah zeitluk tazaru nanmah nan hmanmi ka thei lo kan nih lei cu tazaru kan hmang i ceuhpia ti bantuk kan hmang i kan hman le nih a ṭha tukmi kan ti zongah thlan cu a chungah a rop cangmi si. Minung kan sinak ah kan ruak i fimtolnak cu kan upat ve ding a si ko nain a chung cu zeiti ti zong a thu ko cu. Zumtu nun kan timi thlan nun bantuk kan si lo ding kha biapi tuk. Judah Iskariot nun bantuk si lo ding a biapi taktak. Sifakmi cu zungzal nan sinah an um ko lai. Keimah ka ruak vui can ah ti kha Jesuh Khrih nih a kan hngalh takmi si. Ka rel lomi mah thai le mak hna ahcun hihi vawlei dongh tiang rak chim a si lai ti kha ti. Jesuh Khrih cung i kan tuahmi Pathian sunpar le ngannak ca i kan tuahmi Bawipa kan dawtnak nih a chuahter i kan tuahmi thil ṭha vialte hi minung thinlung zongah Jesuh Khrih nih a caamter i tamaipi history kan ti min hin an rak rel lengmang hna ee an ti. Caan tampi ah tamai nih hngalh lomi minung si zong hi fawite cu kan tuanbia kan ṭial kan timi ni khat ah chuak i ka tuanbia ka ṭial keimah nih tlap khat ka hun ti e atu October chung cu September cu ka ṭa ruak kan hum i US ah kan kal hi Khrih cu Khrihfabu ah phung ka chim cu Khrihfabu ah phung ka chim ti kha ka tuanbia aa ṭial thluahmah kan tuanbia aa ṭial thluahmah cu kan ṭialmi kan tuanbia cu minung thinlung ah a nungmi tuanbia ṭial zong kha biapi taktak Pathian nih a kan hngalhpimi tuanbia si zong a biapi taktakmi a si. Minung hi tuanbia loin kan um lo. Kan tuanbia kha mi nih rel awk a tlakmi tuanbia si zong a biapi tuk. Kan techin fapar nih an rak rel khawhmi tuanbia a ṭial khotu si zong kha cucu a biapi taktakmi a si. Cucaah hika zawn ah a kan cawnpiakmi kan nun ah thazaang i lak ko hna usih. Jesuh Khrih kan pelh sual lai ti kha ka thinphang bikmi si peng. Mary nun ah cucu a kan cawnpiakmi si, a dotdot tein a kan cawnpiakmi nun kha kan nun ah i lak ko hna usih. Hmailei kar kan hlannak ah mah le mah chek nun a ngeimi si hna usih law kan nun kha kanmah minung duhnak nih a ukmi nun si loin Jesuh nih a ukmi nun si ko hna usih. Jesuh nih a uk cangmi hna nun ah cun huatnak an ser kho ti lo, remnak lawng te an ser. I ngaihthiam lo um ti lo zei ruangah Bawipa nun ah ngaihthiam lo nun um lo. Bawipa nun ah cun dawtnak a ser peng. Ngaihthiamnak nun a ser i tangdor nun kha a ngei peng. Pastor kan si zong a herh cun mi ka ṭawl piak ding ready ding kan si ko. Sia thawng kha tu kan van luh pah khan kutka bak ka van on i bak khan diar i mah bak hi pei servanthood timi cu si cu ka van ti ai a van ka ti. Service kan timi a tlawmte tiah kan rak timi zong hi a rak hmu thiamtu ca cu a nganpi rak si. Kan rak hmuh thiam lo ca tu khin si caan tampi ah minung hi kanmah le sinak kan i pehtlaihnak ah kha bantuk tete zong kha i kar hlanpi thiam hna usih ti kha hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si. A ṭhami sun Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei.